Sara Tripura rajyo no chini observer rok thangwi sangathanik songothon, block level, pore village level, district level o samung chole tongo. Sohoro, Agartala sohorni under o bo amtwi block tongo, sangathanik block, constituency wise. Oro teibo chini buddhijibi rok tongo. Chwng songothon bai jogajog bichinno. Abono uansugwi chini gram oncholno, gram oncholni phataro bo Agartala hai sohoro chwng block bhittik songothon khainai, chwla rokni bo khaijaknai, bwrwi rokni bo khaijaknai, jubok rokni bo khaijaknai. Obo date already fix khaijak, khwnao khainai hwnwi hall rok book khaijak. Hothat khe chini Supremo Maharaja bo miyao saka, abo ta aste aste khaimano, swkang sohorno, sohorbasi bai ekta get together khaigana, alochona khaiwi committee khaiwi. Aboni bagwi Manikya Kuto tini o ayojon, kintu miyao flight ni ongkhorma je dibor khek thaka ba, horni bisingo nuhurnani chini jogajog kisa bichinnotan karone chwng tini mass gathering khaimaya, aron bising social distancing maintain khaina nango, ain no follow khaina nango, aboni bagwi chwng utsaho wngliya aswk borok nuhurnani bo. Tophan bubagra no je phaio aswk bai phano ang joto bai malainani. Uddesho ekta no, chini oro committee gothon khaijaknai. Committee gothon khaimani ulo bomo hai uansukmung planning ano hai kono? Plan to suo. Sohorbasi khub conscious. Sohorbasi bo susikkito borok tongo. Hingke chini phainai salo chwng to Greater Tipraland ni andolono ongkhornai. Gramni borok phaiwi uposthit wngwi andolon khai phaio sohoro. Sohorni borokno bo ongkhorwinani chini uddesho tongo. Ebong chwng tini ADC o khomota phaima hai sohoro bo pur nigomni nirbachon wngo. Chwng jodi susonggothito wngkhe oro bo chwng uansuknai ta. Songothon ni upor nirbhor khai. Ada Greater Tripura bom hai andolon khai no. Andolon to kwbangma andolon to bom hai andolon. Andolon to Greater Tipraland bagwi to obo se chini agenda, puila agenda. Chwng abo Greater Tipraland no the tabuk sudu ADC area ni bisingni chini Tiprasa dopha, ha, abo simito, baki outside ADC o je tong tongo, o Tiprasa rok bagwi chwng tamo uansuk kha ba? Oboni bagwi chwng Greater Tipraland outside ADC no bo tini jara tong tongo, bongno bo chwng chini songothon samil khai. Ekta kaisa swngo, lukurok omo khe swngo, Greater Tipraland ni map. Greater Tipraland jekhane chini jonobosoti tongo, jemon Agartala city o bo reserve ni baire o tong tongo, phataro tong tongo. Chwng bongno sujug subida theke bonchito khainani chwng naiya. Borok o sujug subida, borok bongni odhikar, bongni right manthong, abo chini Tipra Mothani lokho. Oroni baire tongo, ADC ni simi ya, outside state o bo tongo, Assam o tongo, Mizoram o tongo. Obo hai Tripura ni phataro bo tongo chini Tiprasa. Chwng agini a map no to chwng tabuk abo to norok jotono sio. Ahai khe to Bangladesh o bo tong ble. Abo antorjatik bepar. Kintu chini issue, chini mo je dabi, mo issue, chwng oron theke chini Supreme sao no compromise. No compromise. Chwng Supreme ni kok bai no, chwng bo tini protigyaboddo, no compromise. Tei kaisa swngmung, Greater Tipraland Tipraland manma pore baireni borok bung joto subida manai, amo kisa khurwi sawi. Greater Tipraland ortho to mono ble. Chwng to sudu Greater Tipraland ya. CAB tani bagwi andolon khaijak ba. CAB phatar borok sujog subida nai tongo hinwi to chwng CAB andolon ma khaio. Hwnkhe chwng chini CAB o andolon khaikha. Ani city bisingo tongnai bai khe tamo uansukha ba. Aboni bagwi tini sohoro Agartala hai sohoro town committee ni dorkar. O town committee sohorni bo bo area no romwi khaijaknai? Tabuk apatoto to, apatoto district e chwng nugo, Krishnanagar bai Ramnagar part wnglai thangkha. Aro bo chini songothon wngnai. Agartala hinwi kaisa khaijakha constituency, Bonomalipur, tei Nandannagar hai, Khoyerpur, Badarghat area bo tongo. Hwnkhe oborokno chini lokho tongo. Chwng MC area o chongbari batainai rok kisa khalana. Batainani chini lokho tongo. Kintu abo aswk kok kotor saya, ekta dol jokhon khaio, bo joto jagano batainani uansugwi khaio. Abo area. Abolai agam gosona khaimaya, chwng naigana oroni lukurok bai je permanent basinda, borokno netritwo rinai, borokno songothon khainai, borok bai salaiya khai, a siddhantono chwng discuss khaimaya. Tini to get together o chini supremo tamsa chwng abo bo khwnagrana. Tini lo sab sab manjak phaikha? Oro manjakya, ang ekjon observer hisabe oro chongjago. Obo ang oroni local youth wngthong, bwrwi wngthong, jotoni sohojogita sankha. Norokno oro organize khaidi, norokno rindi. Hwnkhe obo 15 tarik fix tongmani, hall book khaijak, thik khaijak. Miya chini supremo phai sopaikha, abo cancel khaiwi get together khaigradi, committee ulo khaiyana hinwi. Obo chwng bapini program. नहीं, हम लोग का आज internal party meeting है फॉर अगरतला, जो क्योंकि आने वाला म्युनिसिपल इलेक्शन में अगरतला में तिपरा मोथा भी सोच रहा है कि अगर हम लोग का ग्रेटर तिपरालैंड के फाइट करना है तो ग्रेटर तिपरालैंड अगरतला को छोड़ के तो हो नहीं सकता। अभय नगर, नंदनगर, रामनगर, कृष्णनगर, तो उसके लिए हम लोग का internal assessment party का मीटिंग था। और मैंने क्लियरली बोला है कि आज अगरतला में कोई हम लोग का निशान नहीं है जिसको बता सकता कि ये इंडिजिनस किंगडम था। तो अगर हम लोग को दिखाना है कि ग्रेटर तिपरालैंड कैसे होगा, तो अगरतला में भी, जहाँ में हम लोग का तिपरासा एरियाज है, वहाँ में हम लोग को कैंडिडेट्स देने के लिए सोचना चाहिए, not only for municipal election but also for assembly election, क्योंकि हम लोग का लक्ष्य है कि हम लोग 20 सीट में 20 सीट से ज़्यादा में लड़ेंगे। यहाँ अगरतला में अब लड़ना है आपको? क्यों नहीं लड़ेंगे? आज तक रीजनल पार्टी ने आज तक अगरतला को हमेशा छोड़ दिया है, इसी के लिए तो आज अगरतला हम लोग का नहीं है। तो हम लोग क्यों नहीं लड़ेंगे? हम लोग का अधिकार बनता है। सिर्फ खुमुलुंग में बैठ के क्यों रहेंगे? जहाँ में हम लोग का तिपरासा एरिया है, वहाँ में हम लोग लड़ेंगे। और क्योंकि रीजनल पार्टी ने आज तक अगरतला से नहीं लड़ा है, इसी के लिए तो अगरतला आज हम लोग का नहीं है। सब जगह में आप जाके देखो, सब जगह में अस्तबल का नाम आपने बदल दिया, पैलेस के सामने कुछ और कर दिया आपने, रास्ते का नाम अलग है। लगता नहीं कि ये हम लोग का एक इंडिजिनस किंगडम था। इसके लिए अगरतला में भी हम लोग लड़ेंगे, हम लोग का एरियाज में हम लोग लड़ेंगे। कोई कम्युनिटी के खिलाफ नहीं लड़ेंगे, लेकिन जरूर हम लोग अपना आइडेंटिटी दिखाने के लिए और एग्जिस्टेंस के लिए। एंड जब तक हम लोग का अगरतला में बेस नहीं होगा, हम लोग का ग्रेटर तिपरालैंड, अभय नगर, नंदनगर, उज्जयंता पैलेस कैसे होगा? तो हम लोग लड़ेंगे। Thank you. Amra Bangali has also said in 1991, the tribal people have been only 3% and the rest of them have become 97%. What is your reaction to that? Amra Bangali said, why do you ask me? Amra Bangali is not something that I should respond to. अमरा बंगाली के लिए मेरा एक simple booth worker उसको respond करेगा, उनका president को। मुझे उनका लेवल में मत लाइए, वो लोग बहुत नीचा वाला पार्टी है।